Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ing dua ayŏng adơi kơmơi hmâo mơnit mông anai, kiăng tơlơi tă mơtăn tơlơi yet lĕ kơ bruă thŭn nao pơ anăp, kơ tơlơi arăng kơčưm pơrŭng ană lŏn čar ƀuôn sang Dega ta pô, laih dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi rơngai dêh. Yua dah tơlơi rơngai anai lĕ, tui ta ƀuh laih. Ƀing Yuan arăng iâu ñu lĕ, mơ̆ng nao pơ čar Prăng, laih nao pơ čar Liên Hợp Quốc, riêng kơ bruă ông Tô Lâm. Laih dơ̆ng wơ̆t Bộ Ngoại giao, Bộ trưởng Ngoại giao ñu, Hồ Đức Việt, kơ tơlơi nao ruă rơwe kơ bruă tơlơi geh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn dŏ 49 bộ luật ñu ƀu tŭ ư ôh. Kơ mă 235 ñu tŭ ư. Mơ̆ng anŭn 49 anŭn lĕ, mơ̆ng tơlơi bộ luật ñu anŭn lĕ, ñu iâu kơ tơlơi bộ luật quốc tế anai, đề ra lĕ kiăng tự do thông tin, tự do báo chí anai. Laih dơ̆ng tự do tôn giáo, tự do quyền con người bình đẳng anai. Anŭn arăng brơi ñu ngă, samơ̆ kơ ñu tui čô hĭ anŭn. Laih dơ̆ng gih kơdih anai tui ta ƀuh ră anai ta kơsem lăng tui kơ bruă mơ̆ mă mơ̆, tơlơi pơhing anai met wa. Hlâo anai kiăng yet lĕ, bruă rơwe met wa ing ƀuôn sang ta lĕ, yua ta ƀuh lŏm ta kơ ană ƀuôn sang ta lĕ. Tơlơi ur anai kâo pô kơ ka thâo lĕ met wa. Samơ̆ tơlơi ur anai lĕ, tui kâo hmư̆ lĕ, anŭn ur hrăm hŏn čar Kur, Campuchia, pô đăng đĭ lĕ adơi mŏk, gah anih Phần Lan. Tơlơi anai, lăm lơ 12, kơdih anai, blan 10. Ñu nao ur krao pơ anih Washington DC. Anŭn tui kơdih anai, ñu hmâo rup lĕ hă ñu đĕ anai. Anai anai. Ñu Campuchia anai yơh. Ƀing anai. Ñu prŏk met lĕ ñu nao ur kơdih anai. Lơ 12 anai ñu nao. Ñu iâu mơthưr abih bang mơnuih kiăng nao mbĭt. Samơ̆ tơdah nao anŭn lĕ ur anŭn hiam mơ̆, tơdah ih ƀuh anŭn lĕ ur anŭn lĕ anŭn ană ƀuôn sang ta anŭn klă dêh. Tơdah ñu ur brơi arăng hiư̆m pă lĕ ih mĭn, lĕ ur brơi Campuchia hiư̆m pă ih mĭn. Ih ƀu ƀiăng brơi tui ta thâo hluh ta, ta pô hŏ ƀu lĕ arăng. Yua lĕ, tơm tui tơlơi kâo mĭn anai, bơni kơ met wa kâo mơtuan tơ ƀuôn sang, yua kơ abih bang. Yua tơlơi mă tŭ bruă suat hĭ. Tơlơi ƀu yua ta pơmpha, ta čang hmâo tơm tơ, tơm tơ riêng tơ ƀuôn sang. Yua, yua. Tui kâo ƀuh tơlơi truh anŭn, tơlơi truh lŏn ala ta ta pô ih. Pơ Campuchia anŭn kơ ruah dua kơ khua kơ, khua anai ƀu yua anŭn kơ čang đòi hĭ yơh, đảng. Đảng, đảng kŏn tơm mơ̆n. Ñu jing tơlơi anŭn đảng, đòi đảng lĕ ñu biểu tình đôč ñu hơi. Mơ̆ tơlơi pleh ngă prŏng prin, yua tơlơi lŏn ala pô čar anai čar adih yơh. Pơ ta, mơ̆ tơlơi yua ta anŭn. Lŏn ala ta anŭn. Ta đuaĭ mơ̆ng adih anai ngă, anŭn ƀiăng čar ala arăng. Yua ta đuaĭ, đuaĭ anai, ta đuaĭ ƀiăng čar ala Thái kơ. Tŭk pơk sang Thái kơ. Wơ̆t anŭn ur triu anŭn ƀơi lŏn ala adih ta ƀu nao kơ hmam adih ta kơ pơk sang ta. Arăng lĕ lĕ ta ƀu ngă ah hma ta, anŭn ngă ƀơi hma arăng. Wơ̆t tơl ƀuh anŭn čroh čar anŭn. Arăng yua ƀuh hma arăng yơh arăng. Wơ̆t ta ƀuh, ƀuh pă kơ yă. Anŭn arăng pham kơ arăng pham ta. Arăng pham čăm ƀâo čăm huă arăng. Wơ̆t čang truh thŭn truh mơyang yơh arăng ta mơ̆ mă. Tui kâo ƀuh anŭn, tơhmâo ôh kâo ƀuh. Tơ kâo mĭn lĕ anai. Kâo mơ̆ mơ̆ kâo lĕ hră čô A čô E ƀu thâo. Samơ̆ kâo mơ̆ mơ̆ arăng đŏk hră pơhiăp. Lĕ anŭn dơ̆ng đŏk hră pơhiăp kâo ƀu đăm djă kâo ƀu thâo. Kâo ƀuh mơ̆ arăng pơdah phim. Arăng đŏng ƀal ƀa, đŏng pŏng tơlơi pơkă hrăm Khua Yang Yêsu. Yang Yêsu, pô hlơi dŏp dŏng čô. Anai anai đa lĕ, đa lĕ lĕ tha čô ƀar ƀa đa lĕ. Đa lĕ tha čô Yêsu đa. Sa lu mơnuih tha ƀar ƀa mơ̆n kiăng. Tha lu tha ƀar ƀa mơ̆n. Pơ ta kăn sĕ mơ̆n. Pơ lŏn ala ta anŭn ƀu brơi rơngiă kơ ta adih. Ƀu kâo ƀu adih anŭn. Nao hơi tơm arăng djru arăng adih. Ta arăng lĕ ta tơnap sui laih, mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih ta. Yua arăng pơdjai ta mơ̆ng hlâo, mơ̆ng đưm ơi khua pham yol tơ adih laih. Arăng ngă kơ ta čah čơlah čơlơ̆ng čơlơ̆ng laih. Ta lĕ anŭn ur triu brơi tơ tơlơi kâo mĭn anŭn. Tơlơi lŏn ala ta lĕ ngem kra laih anŭn, ta anŭn ur triu hrăm anŭn ngă laih. Yơh. Yơh, ta yơh, ta ñao ñao, ta ngă. Pơ anai lŏn ala ta kă ƀu kơ ngă, anŭn ayŏng adơi ta dŏ arăng krư̆ kơƀlal, ƀă sang krư̆ adih. Pơ kâo ƀing Campuchia hlơi ñu krư̆ yơh. Ñu či đòi đảng ñu đôč. Pơ ta ƀôn sang ayŏng adơi ta ngă, đa arăng mơi, đa arăng čĭk črao, đa djai, đa arăng dŏ krư̆. Ngă lŏn ta, lŏn ala, lŏn hma adih. Ƀôn sang adih. Ƀôn sang tŭk čang tơ ƀôn sang ta, ta anŭn ur ƀu kơ arăng ta. Ta anŭn kâo ƀuh wơ̆t lŏn ala adih, ƀing kâo lơgơi adih, ƀing kơhnâo adih. Ta jĕ pơ adih laih. Laih ƀă pơ adih, ƀing Liên Hợp Quốc quốc tế adih anŭn. Tơlơi anŭn kâo tui kâo mĭn tui kâo ƀuh. Tơlơi pơhiăp anŭn ƀiă lĕ ta lĕ čăm ƀuh. Ƀiă pơhiăp čăm ƀuh, ƀiă lĕ pơhiăp kôt. Tơlơi lĕ pơhiăp kôt anŭn ta pơhiăp hơčâo hăng dua tlâo. Anai tơlơi mơthưr, anai mơthưr abih bang. Yua tơlơi čang kơ mơ̆ ta thâo mĭn kơ ta pô lŏn hma ta, ayŏng adơi ta, ƀôn sang ta. Ta nao ta pô, ta kơ ƀuh mă yơh. Pơ kwưh mơta nao mơta tơl, anŏ ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk dih. Mơkra mơjing, yua arăng lĕ. Mơnêm mlâo, ƀu mơ̆ ung mơ̆. Ƀĕ nao, ƀĕ nao, ơi mơtao anai. Ơi mơtao ngăn tơbiă yơh, jing ơi mơtao lĕ, nao phat kơ đe ñu lĕ. Anŭn kâo čang. Kâo ƀuh. Ta thâo yơh, ta mluk, ta jing mơnêm mlâo, ta mluk, ta mơtâo. Ta rin, ta tơnap, ta ƀuh yơh, arăng thâo yơh. Hlơi kơ ƀu thâo, ta ƀar hăng lŏn ala ta đuaĭ, yua Yuan ngă kơ ta. Kơ thâo či abih yơh. Tơdah ta ƀu nao ôh, kơ ƀu ur triu, ƀu kơ kâo ôh. Anai kơ lĕ kâo hmư̆ lu lu mơ̆n đa, kâo ƀuh ƀa đa, ƀa thái sư đa, đa kâo hyu gŏp ƀing đa, ayŏng adơi gơ̆ thâo ƀa lŏn ala hiam anai. Anŭn, tơdơi lĕ siam anai, ta lĕ lŏn ala hiam anai. Kơ lĕ, tơdah lĕ ayŏng adơi ih sa anŭn kơ tañ lah, tañ lah, kơ thâo lah, kơ thâo lah, kơ lĕ lah. Ƀing ih anŭn đa lŏn anai, đa anŭn ƀing gơ̆ lah huĭ kơ tơdang ih dong. Kơ lĕ anŭn kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ rơngot yơh, kơ tơlơi kơ lĕ anŭn ta mĭn yơh. Arăng ƀu rơngiao ta arăng ƀuh. Arăng ƀu rơngiao, arăng ƀuh ta, arăng lĕ brơi ta dong. Samơ̆ kơ lĕ anai kơ lĕ, tơm, samơ̆ gru kơ tơm tran anŭn kơ lĕ. Mơ̆ anăp anai lĕ kơ mơ̆ tơlơi prŏng prŏng yơh, ƀing anai, ƀing anai. Kơ samơ̆ gru đô lĕ kơ tơm tran. Kơ thâo djăp lĕ. Kơ thâo djăp lĕ. Anŭn kâo ƀuh. Pơ ta lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ čăp dŏ hĕ lĕ ta đuaĭ mơ̆ng lŏn ala dih, yua ta dŏ ta kơm čê ta đuaĭ. Ta đuaĭ mơ̆ng lŏn ala dih lĕ anăm čang tran. Dŏ čưh lĕ, dŏ čưh dŏp anŭn. Pơ lŏn arăng tran anăm deng ta đuaĭ dih anai ngă lĕ. Brơi ta thâo mĭn ngă brơi kơ lŏn ala ta, kơ ană plơi pla ƀôn sang ta anŭn. Ta nao hơ̆t ƀă arăng dŏp ta. Anai kơm čê kơ lĕ anai. Wơ̆t lĕ čar anai, čar adih, čar Nga, čar Trung Quốc lĕ nao blah, nao tơm arăng ta. Lŏn ala adih anai ngă. Arăng nao pơdjai pơlôč ta, pơdjai abih ta. Anŭn ngă brơi lŏn ala adih. Arăng anai ngă lŏn ala ta mơ̆. Yơh, yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kơ tơlơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ lĕ anai. Yua mơi thâo, yua mơi rơgơi. Yua mơi dŏ čar anai čar adih, mơi dŏ dŏp mơsĕ mơ̆ abih bang ta. Abih bang ƀôn sang ta, čang djru ƀôn sang ta, lŏn ala ta. Laih anŭn abih bang ta anai čang sa. Sa anŭn tơlơi. Sa rơ̆t lĕ mơ̆ tơlơi mĭn ta. Đăm lĕ đa lĕ čô lĕ, lĕ anai lĕ yua, lĕ dih yua. Laih anŭn kơ Yuan kơ lĕ pơmsao ta. Yuan kơ pơmsao ta. Pơmhil, pơčang ta pơmhil čang ta. Ta hmư̆ hĭ đa hmư̆ hĭ tơlơi anŭn pơmhil yơh đa. Lĕ hĭ đa. Yua mơi anai lĕ mơi hil, mơi anai tơ anai mơi rơ̆n thơ. Thơ abih bang lah. Anŭn yơh. Čang kơ arăng kra, arăng djru, arăng jing. Tơdah ayŏng adơi lĕ lŏn anai anŭn mơ̆ kơ, pô anŭn ayŏng adơi mơ̆ kơ lah, pô adih met wa mơ̆ kơ lah. Abih bang ta anŭn anăk Đêga, anăk čư̆ čan tăm adih yơh. Anŭn. Đuaĭ yua kơ Yuan. Yuan rŏh ta, Yuan tơjuă ta. Yuan mă kơ ayŏng adơi ta. Ƀu djơ̆ tui ta đuaĭ mơ̆ anai, Yuan tĕ tui ta. Kơpah prăk pơčah anai čar adih. Tui sem tui ngă kơ ta. Ƀu, ñu mă prăk ƀôn sang ta anŭn mơ̆n. Ñu mă prăk anŭn, yua arăng hrơi lĕ lu lu ñu lĕ hă. Ƀu Hà Nội ñu anŭn. Anai arăng bồi thường ñu. Ƀu ƀôn sang ta anŭn pơčô pluh, 54, 54. Tơm rơbâo, tơm rơbâo anăk čreh. Tơm rơbâo ñu anŭn. Ñu mă prăk anŭn ñu ƀơ̆ng. Mă prăk anŭn arăng brơi anŭn, prăk ƀing prŏng prŏng anŭn. Ñu tlă mă čar anŭn ñu brơi. Tĕ sem mă. Tơm Yuan lĕ mơ̆n, Trung Quốc lĕ mơ̆n, ñu yua đục nước béo cò anai yơh. Ơ lah. Mơ̆ng kŭ ia anŭn, čim rơmơ̆ng yơh. Ơ lah. Anŭn lah. Anŭn lah kơ ayŏng adơi ƀôn sang, yua mơ̆ kơ djik, yua mơ̆ ƀuh, mơ̆ lĕ anŭn čang kơ mơ̆ ayŏng adơi ta nao. Yơh, yơh. Kơ čang kơ thâo nao dŏ pơ anăp anŭn kơ yua kơ yua. Kơ ƀu čang, čang khŏ lĕ anŭn ta nao yơh, nao pơ anăp ta nao. Kơ yua kơ ta đuaĭ, abih bang ta đuaĭ, đăm lĕ čang nao đa lĕ ngă mă mrâo. Kơ anŭn arăng tŏ mơ̆ng đưm đă rah hlâo, mơ̆ lĕ mrâo ta anŭn. Mơ̆ lĕ kơdrĕč ta anŭn. Čang ta lĕ nao mrâo ta, ƀing ta čang mơ̆ mrâo ta tơ thun thun ƀơi ta. Lĕ anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua ƀuh yua čang mơ̆. Kơ ta mĭn lĕ ta ngă bruă thâo mơ̆ prăk kăk. Gum gŏp, gum djru. Gum djru, biă lĕ gum djru kơ mơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn sang ta, plơi pla ta. Ƀing tơnap tap dih. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Dua tlâo dơ̆ng mơ̆ prăk kăk ta gum gŏp kơ lĕ. Brơi kơ ƀing tơpul thâo mă bruă nao pơ anăp dih anŭn. Anŭn kơ ƀuh. Tơlơi lĕ, tơlơi čang kơ lơnge, čang kơ mơ̆ hĕ jrao, čang kơ anai dih anŭn. Lŏn lơnge lĕ mă, mơ̆ mơ̆ lĕ pô kơ jing. Mơ̆ mơ̆ lĕ pô trŭn năm tơm blang ta. Tơlơi anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ čang kơ lơnge anŭn. Tơ ta mơ̆ng ta tơnap anŭn lĕ. Ta tơnap ta thâo mơ̆ prăk anai, anai Yuan nao ngă, ñu ngă ang ñu mơ̆ prăk anŭn, năm čôt, năm čao ta, năm pơrai ta. Tơ ta thun ƀah rai pă ta ƀuh rup ta, ƀuh prăk ta, ƀuh bác sĩ ta, ƀuh kơnuk kơna ta, ƀuh khua pơtô ta, ƀing djă kơ arăng akŏ lŏn ala ta. Lĕ ñu nao, ñu rơngot lĕ ñu tŏ kang lah. Kơ huĭ mơ̆n anai. Anai kơ dŏ pơplač, kơ dŏ pơplư, kơ nao čar anai, nao čar adih. Kơ dŏ kơpah čar anai, dŏ kơpah čar adih. Čang arăng pơlam pơwar hĭ. Čang kơ lui ta thâo kơ ta lŏn ala ta, lui thâo met wa pô lŏn ala rup, kơdrĕč ta mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Tơlơi anŭn đôč ñu pơlă đa Yuan. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih mơ̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun. Ră anai lĕ ta hmâo tơlơi mơak. Tơdah anŭn tơlơi yom thưr, tơlơi ur krao anai hiam yơh. Samơ̆ ur krao anai lĕ abih bang khŏm ur lĕ wơ̆t kơ lŏn čar ta pô, anăm ur kơ arăng đôč. Ta thâo laih abih bang bruă anôk pă anôk nanao ta khŏm bơni čar arăng anai yơh. Ta anăm pơhiăp brô dŏ čar Mi, ta bơni čar Mi mơ̆n, dŏ čar Kur, ta bơni čar Kur mơ̆n. Samơ̆ bruă mơ̆ng hơget ta ngă lŏn čar ta đuaĭ dih, ta khŏm ngă yơh. Yua dah hai anai mơ̆ng thế giới anai, anai ih ƀuh arăng mă bruă kơ tơlơi phiăn quốc tế. Luật quốc tế lĕ, ƀu djơ̆ ñu mă gum bruă pô dih gum pô anai ôh. Ñu mă bruă tơlơi dơ̆m tư̆. Luật quốc tế anŭn. Yua hơget lĕ luật quốc tế anŭn, tơdah ñu mă gum pô dih gum pô anai, yua arăng thâo yua pha anai yơh. Ñu tơlơi dơ̆m tư̆. Ñu ƀu djơ̆ mă bruă yua kơ pơdrŏng, mă bruă yua kơ ƀun ôh. Čang kơ prăk, čang kơ mah ñu. Mă bruă pơčar ƀai ƀu djơ̆ ñu ngă yơh. Yua rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk ñu yua thời ân điển. Rơnŭk hòa bình. Ƀu brơi rơnŭk thời chiến tranh ôh. Dah thời chiến tranh, thời rơnŭk đưm dih lĕ, ñu yua xâm lược xâm lăng lĕ, Prăng, Mi đưm dih anŭn. Nao pơ Việt Nam dih anŭn. Yua anŭn anai Mi rút glaĭ, Prăng rút glaĭ, ñu yua xâm lược anŭn. Čar Prăng, čar Prăng kơ anai yơh. Mi lĕ nao ta đưm đă hlâo dih, yua kơ ñu nao. Yuan iâu mơ̆ kơ nao. Ta mơ̆ ană ƀôn sang Đêga ta hmâo iâu Mi ôh. Kăn iâu Yuan lĕ, ƀu yơh. Yua anŭn anai tơlơi hơdip ta anai ta ƀu hmâo iâu pô hlơi, ta kăn blah pô hlơi ôh mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Yua anŭn anai lĕ, čang tơlơi rơngai, tơlơi rơngai găl đôč. Ha, dua pŏk ngăn kŏ anai Yuan iâu hai bàn tay trắng ta anai yơh. Hăng tơlơi tơpă anŭn. Ta ƀu hmâo glŭk prŏng pô dih prŏng čar anai ôh mĕt wa. Anŭn anai Jrai New Free tơlơi čih tơlơi lĕ ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ kâo khăp pap abih bang kơ ih. Mơlăng dŏ ayŏng adơi kơ mơi, mơi ruă ruê anŭn lĕ ƀu djơ̆ mưč mač ñik wa dih mưč wa anai ôh. Mơi brơi čang čih kiăng tơ ih, brơi thâo ƀuh kơ hơdră kơ tơlơi krŭ, thâo krăn kơ tơlơi ur krao, thâo krăn ta mă bruă pơgơ̆ hlơi. Anŭn kah ta ƀuh yơh. Tơlơi hơdip ta kơjăp. Tơdah mơguah ta anai či kơ hma arăng mơ̆. Tlam ta či hma arăng, pơ arăng kơ dih arăng či tơdah hma ta. Anŭn mơi rơngot mĕt wa. Anŭn mơi kơ lĕ hlâo đôč, ƀu djơ̆ mơi tah, mơi kiăng ur har tơdah tăm mơi, mơi tăm mơi tăm ih nao. Tơlơi anŭn ur dah mơi dŏ tơlơi war ngai. Anai ƀu thâo anai ngă mơi dŏ tơlơi lĕ mĕt wa. Ur pơ dih tŏ pơ dih khŏm nao yơh, mơ̆ng ta nao ur pơ ană ƀôn sang ta ñu nao mơ̆, anai yơh. Ur kơ ƀing Đêga ta ñu nao mơ̆. Ur pơ Kur ta ñu nao mơ̆, anŭn ta nao hrăm bit, ƀu lĕ. Anai kâo dŏ theo lăng mơ̆ng đưm dih kơ ƀuh anŭn. Lu ană Đêga soh. Đêga ta soh yơh. Pơ arăng ƀiă đôč arăng hiư̆m pă ƀu nao ur pơ arăng lĕ arăng mơnuih ƀiă. Pơ ta mơnuih tui lĕ, lĕ mơnuih lu nao ur pơ arăng tŏ. Anŭn kâo ƀuh anŭn.